Ананы разы этген игиди, ананы тилеги джетеди деб, къууана эди кеси да. Анасын бек сюе эди, анасын. Анасы уа сёзге уста адам болгъанды, анасы. Хар айтхан сёзюн былай ушаш сёзле бла айтыб баргъан, сёз ючюн, беллау айта эди. Энди Смайылны кесине этген эсе да билмейме, огъесе уллу къарнашыма Азрет-Алиге этген эсе да билмейме. Айтайыммы? Беллау, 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 беллау бёлейим. Бу джашчыкъны уллу болуб кёрейим. Сау къутулгъун гитче бала бешикден, ойнаб кезгин джашчыкъла бла эшикден. Бешигинги бауу, бала, ысхынсын, башынгдан бир огъурлу къаргъа къычырсын. Къаргъаланы къонушлары къолдады, салыкъчыгъым келе эсе джолдады. Джолукъгъаннга огъур хапар сорады, соргъанындан хайыр хапар алады. Бу джашчыкъгъа Аллах игиге къарады. Бала, бала, бала шагъым батмандан, Аллах сакъласын сен баланы къоркъгъандан. Джолсуз Аллагъа Хазрет-Али джол салсын, бир насыплы юйге салыкъчыгъым къол салсын, деб. Энди унутхан да этгенме. Алай бешик джыры эди ол анамы. Исмаил поэтча, джырчыча 30-чу джыллада аты Къарачайда къой, бютеу къралда айтылыб тургъанды. Артыкъ да бек анга къайгъыргъан Джазыучуланы союзуну тамадасы Александр Фадеев болгъан. Ол Исмаилни чакъырыб, джырчыла бла бирге, Совет Союзундан джырчыла Джазыучуланы союзунда тюбешиб тургъандыла. Сёз ючюн, Исмаилни кесинден эшитгенме, ол бирге актовый залында Дом Союзну Сулейман Стальский бла, Дагъыстандан, Къазахстандан Джамбул Джабаев бла бирге халкъны аллында джырлаб тургъандыла. Аны джырлары айтылыб, къралда белгили адам болгъанды ол заманларда. Анга юй ишленнгенди, Фадеев библиотека бергенди, переводчиги, джаш джазыучу Орусланы Магомет биргесине барыб тургъанды. Андан сора Ереванда уллу байрам болгъанды. Давид Сасунский деб, аланы геройический эпослары барды. Анга 1000 джыл болгъанда Исмаил къонакъ болады. Коста Хетагуровну юбилейин белгилеген сагъатда, 39-чу джыл, Владикавказда къонакъ болады. Къабарты-Малкъаргъа джюрюб турады. Аны аты ол заманда бек белгили эди. Исмаил къазауатны заманында, башланнганында, совет аскерин махтаб, къралны къорууларгъа патриотлукъ магъанасы болгъан назмула джазгъанды. Исмаилни мен 15 джылымдан бери таныйма. Мен рабфакга 1938-чи джыл кирген эдим. Рабфак бла устазлыкъ институтну, Къарачай илму институтну мекямы бир эди. Биз, студентле, барыб тура эдик институтха. Илму къуллукъчулары чакъырыб элледен джырчыланы, джомакъчыланы джазгъан эте элле. Аланы ичинде бир джолда Семен Исмаил да келеди. Меннге Исмаилни ауузундан джазаргъа назмуланы, «Акътамакъны» джаз дейдиле да. Мен эки кюнню аны назмуларын джазгъан эдим. Исмаил бек пахмулу адам эди. Кёбюсюне ол нарт сёзле бла, кесини акъыл сёзлери бла сёлеше эди. Мен бир жолда Учкуланнга барама да, мен ол сагъатда газетге редактор эм. «По ленинскому пути» газетге, Къарачай шахарда. Эл советде айтадыла, халкъ жырчысы Семен Исмаил къайтханды, элде жашайды деп. Барама да ары, бир арбазны аллында бир къартха тюбейме, саламлашама, ол къарап турады да, башдан аякъ: «Сен ол мени назмуларымы жазгъан къазауатха дери. Сен ол мени жазгъан, сен Азамат болурмуса?» — дейди. Аллай къушну кёзлери, аллай къозлары бар эди, аллай эси бар эди. Биз Сымайылны юсюнден жумушну бир 6 айны кюрешген болур эк, тындырайыкъ деп. Ма бу Россия суверенитет алгъанлы 90-чы жылдан бери быллай жумуш болмагъан эди. Болгъанды бир кере Советский Союзну заманында Къасайланы Османнга Совет Союзну жигити деп конверт чыкъгъанды. Ол да кёп болмагъан, аз партия чыкъгъанды бир кере. Сымайылны жигитлиги, ол жигитликден да залим затны этип турады, алып къарасакъ. Ол бизге Пушкинден кемлиги жокъду. Ма Акътамагъыны тизгинлерини санын санасанг да, бу къыралны ичинде 5000 тизгинни жазгъан адам. Энди Пушкинни Евгений Онегиниси андан кёпдю, а къалгъанла муну бла бирча болалмайла чыртда. Бу барындан да онгу болуп чыгъады. Андан къалсакъ, ол кёп сёзню магъаналы, хар нени былай магъанасын берир ючюн, татымын, не айтыргъа излегенинги билдирир ючюн кёп сёзню айтыргъа керекди. Бир да кёп сёз. Муну сёзлери, Толстой тенгли бир къарачай тилде аллай бир сёзню айтады. Мунуча бай тили болгъан ма бу Россияны ичинде, бусагъатдагъыланы вообще да санамайма мен. А алып къарасакъ, Толстой да бир 12 000, 13 000 сёз бла айтып тургъанды. Бу да, муну сёзлеринде да бир 12 000 барды. Бу айтхан сёзде да. Хайырланнган сёзлерин былай миллет ангыларча деп айтсакъ, День республикада эм сейирлик чыкъгъан газети бла, алты полосасы болгъан бла санагъанымда, 730 сёз чыкъгъан эди ичинден. Аны себепли бир кюнде сёлешип кетер ючюн 90 сёз жетип къалады. Былай магъаналы сёлешир ючюн 300 сёз да жетеди. Аламат сейирлик десенг, 1000-нге дери барады. Аны магъанасы олду. Былай филология бла кюрешмеген адамланы бу кёз ачама алагъа деп айтхан хапарымды бу. Тилейбиз, жалынабыз, бу конвертни бир этейик бу онглу адамгъа, быллай магъаналы, деменгили адамгъа деп. Чырт да къарышдыла да къалдыла. Конвертде поэт, карачаевский философ, просветитель деп кёп зат жазаргъа излей эди. Огъай, боллукъ тюлдю, алайды, былайды деп, былай этмез шартларын билдирелле да бизге. Сора айтабыз, да къалай болуп къалды былай деп, кесим учуп бардым Москвагъа сёлеширге деп. Сёлешип, мен баргъан адам меннге къарагъанча анда болмады, 3 кюнню да зыраф этип, ызына къайтып къалдым. Алай болады, былай кёп затны эталмайын, къыйыны бла, тынчы бла барып, бир женгил тынып къалгъан жумушла баралла. И Аллах сюйген адам болгъан, кеси да динни къатындан кетмеген, къайдам, уллу юйдегини къойгъан адам, бунга бир амал чыкъмай боллукъ деп, къонгурау атама Москвагъа, былай да былай деп. Сора айтат, мен Нарсанагъа келликме. Ол, ишинги тындырырыкъ адам, ишинг тынарыкъ болса, аллынга чыгъар дейле да. Мен къонгурау атхан кёзюуде ол адам кеси алып къойду телефонну. Айтама жарлылыгъымы. былай иги адам ийнанырча айтхан эм. Ол меннге джан басарча сёлешдим. Да айтдым, Нарсанагъа келсенг да тюбеп сёлеширбиз. Бу джумушну тындырсанг, сен бизни миллетибизге бир да бир уллу зат этерик энг. Нарсанагъа келе эсенг, тюбеген да этейим, къурманынг болайым, разы да этейим деп ангылатдым. Сора бу айтад меннге: «Мен быллай затны кесими бойнума алаллыкъ тюлме, джыйылыш болургъа керекди, бир алты адам тенгли биреулен оноу этебиз муну юсюнден. Мен сеннге тамбла билдирирме хапарны». Олтуруп, телефонну къатындан кетмейин, сагъыш эте тургъанлайыма, электронный письмо келип къалды. «Тилегигизни разы этгенбиз. Хайда, ийигиз бери къагъытланы», — деп. Къагъытланы иебиз. Сора кеслери айталла: «Биз 15 000 деген эдик». «И 15 000 бла не ишлериксиз? Уялмаймысыз, алай онглу да, иги да эсе, къуру 15 мингчикни тилерге? Кёп тилегиз, тилей эсегиз да», — дейди да. Айтама: «Кёп тилерге къоркъуп тура эдик да, сау бол алай айтханынга. Алай болса да, ненчагъа дери тилерге бизни джолубуз барды?» — дейме да. Айтад: «500 тысяч, полмиллиона», — дейди. 500 000. Сора сагъыш этеме, 500 мингнге мени ачхам джокъ. А этдирирге уа керекди энди айтылгъандан сора, энди мынга да бир себеп чыгъар деп. Ол орусда бир сёз бар: «Ввязаться в бой, а там война план покажет», — дейле. Бир да залим сёздю ол да. Сора кесим ишлегенлеге тилейме. Курский, Челябинский, Москва, Дагъыстан. Андагъыла: «Мен 100 мингни алама, мен 100 мингни алама, мен 100 мингни алама», — деп, кесиме джюк къоймайын олтурдула. Этгенден сора 200 минг бла джарымгъа бизни ачхабыз джетип, бералып къойдукъ. Къалгъанын ол джашла алдыла барын да, сау болсунла. Бары да иш тап тынып, энди мен быллай бир затны къайры не этерикме деп тургъанлай, уллу машина бла бир зат келгенди да. Оллахи, ма бюгюнлюкге 1000 къалгъанды. Аны да тилеп къойдургъанма, былай бир сала туругъуз. Бир уялыр затыбыз, бир къайдам айтылгъан зат болуп, бизде да быллай зат этилген деген заманда уакъ-уакъ къыйырындан чыгъара турурча деп. Ансы бары да кетди. Ма бу уллу къралда ол письмола джюрюмеген джокъду. Кесим барып къарасам, къуру ол ары бла бери, ары бла бери джюрюген письмо. Москвадан, къайдам, тыш къралгъа дери ма бу письмола джюрюйле, оллахи. Былай картына къарасам, бери шарып къарагъанча кёрюнеди да бетиме. Къууаннган да этеме. Бир кесек, Къарачайда бир сёз бар, тёппе тюклеринг ёрге тургъан деп. Алай да болад, ма, джамагъат, кесигиз ма муну джууукъ келтирип, картын алгъан заманда бир эс ийип къарагъыз, шаргъан этеди бетинге къарап, нюр болады. Аны себепли бир кёрюгюз деп, миллетге мадар бар эсе, бу барыгъыз да ангыларыкъсыз бир кесек замандан не болгъанын. Джырны этген, джырлагъан Семенланы Исмаилди. Джайым кетип, кюзюм джетип, десятинагъа тебиредим. Гырмыкъ буруп, къаты къысылып, чалкъычыкъны чёргедим. Чабурларымы чабур бауула бир къаты-къаты байладым. Къап джюклерими мени башыма, уай, чыккы этип сайладым. Кюбюрючден шюй этгенем, чий темирден согъайым. Бара барып бир арба тапсам, минерге джокъ эди огъайым. Джаяу бара, джаяу бара, джетген эдим Джапаргъа. Текеланы Аджа Хаджиде уа кече джатаргъа. Андан озуп джетген эдим бир къоркъунч джерге, Шибилге. Хапарымы айтып болдум тебердичи Шамилге. Баргъан джерим Къара-Чегет, аны аты эди Батагъа. Мен чала эдим, дырыны кепмей, башым къалгъан эди хатагъа. Чубар чалкъы чалалмай эди, уай, чырмауукъдан къарылмай. Къара-Чегетде къалай ишлейим, джангыз кесим алынмай. Чалгъы чаладырынджыя салгъан эдим гебеннге. Эришиуюм джокъ эди мени ол быллай бирди дегеннге. Джер ёлчелей, джер ёлчелей, эки бутумдан арыдым. Тюзеталмай, къоюп кеталмай, къарыууму таныдым. Сёлешалмай, даулашалмай, хакъым къалгъан эди мени анда. Онгсузлагъа кюн джокъ эди патчах болгъан заманда. Джерни джюгюн, алтын тюгюн чалгъычыкъ бла кесгенем. Не атым болмай, не арбам болмай, бир къара джаяу кёчгенем. 35-чи джыл Азрет Али да, мен да, Исмаил да Текеледе школда сохтала болуп окъуп тургъанбыз. Нек десенг, Исмаил арабча окъугъан болмаса, орусча билмей эди. Джукъ билмей эди. Ачханы тархын танымай эди. Исмаилни хакъ тёлеп окъугъаны ючюн 20 сомму, не эсе бир бере эдиле. Ол заманда ол ачха эди. Ол 20 сомгъа иги кесек зат келе эди ол заманда. Энди уа андан сора Исмаилни праздникледе да чакъырып, джырлата эдиле, джырлай эди. Бир джолда Хурзукда Юч ёзен бирге джыйылгъан джерде, май праздникде, сценадан кётюрюп, джырлап бошап, бери тюшюп келе, кётюрюп алалла да эр кишиле, ёрге-ёрге аталла, сабийчикни атханча. Алай атханларында мен а къоркъуп, атып, джерге атып, бир хата этип къоялла деп къоркъуп, джылап чабып баргъан эм алайгъа. Андан сора уа Давид Сасунскийни 1000 джыллыгъына бютеу СССР-ден, республикаланы барындан да джырчыланы, аллай билимлери болгъанланы барын да чакъыргъандыла. Бизден, Къарачайдан Исмаил бармай къайда къаллыкъ эди? Исмаил биринчи болад, аны переводчиги бар эди, Орусланы Махамет деп. Сёз берелле да, джырлап башлагъанында, дейди, ол Акътамакъны джырлайды да, Акътамакъны сёзлерин билмегенликге, халкъ, ол олтургъан халкъ бары да билмейди да къарачай тилни. Ол джырны ариулугъуна бла, ол макъамны ариулугъуна алайда олтургъанла чырт эрикген болмай, тохтау болмай, тохтаса да, джангыдан харс уруп джырлатып бара эдиле, дейди. Ма аллай праздникле бола эдиле, аллай джерлеге чакъырыла эди. Китаплары школлада, джырларын джырлай эдик, сабийле джырлай эдиле. Хар ким да билген Минги тау ол заманда да джырлана эди. Андан сора да кёп джырлары, къайдам, ишни юсюнден да кёп эди. Чалкъычыкъ деген джыры бар, Саламтон деген. Энди байла бла джарлылагъа кёбюрек неме эте эди. Динге тиймегенди ёмюрде да, динни къатышдырып ёмюрде джыр этмегенди мени атам. Бизни анабызны, Акътамакъ анабызны юсюнден уллу къарнашым Азрет Али бир джазгъанчыгъы барды да, аны эшитдирирге сюеме адамлагъа. Аны фахмусу насыбы эди, сени ариулугъунг байлыгъынг, ол къылсыз къармакъ, сен алтын чабакъ, болсанг да анга табылдынг. Ол эки араны ёткюр асланы, сен гокка хаслы биченлик, сен джашнап турлукъ азмаз ариулукъ, ол Минги сууун иченлик. Сен кёк таланы сейир гоккасы, ол ортасында кюрени, сен сырма кюмюш, ол къара сауут, тыйыншлы болуп тюбеди. Сен учундурдунг, учунду джырчы, сен талпындырдынг, талпынды. Сени себепли Семен Исмаил саулай дуниягъа айтылды. Санга джыр этип джырлады атам, туудукълагъа да къалырча, ол нюр кюрсюнюнг ёсген-ёсгенни кёзюне тюше барырча. Семенлени джырчы Исмайылны джыр мюлкю 10 000 тизгинле болуп, алкъын тинтирик адамны сакълайды. «Акътамакъ» поэмасы эски тюрк, алан эмда ас булгар джырчыланы шартларын уллу даражагъа чыгъарып, къуру Къарачайда тюл, къралла арасы айырылып сайланнган чыгъармаланы тизгинлеринде турургъа тыйыншлыды. Кел, мин ариу файтоннга, Байду да минер биргенге. Эй, мен 100 файтоннга уа буйрукъ бергенме. генге тебирерге. 100 файтон бла уа барыр эм, ариу, юйюнгю аллына джол салып. Эй, ол тау терезенгден бир къарар эм, эки джан сюекге къол салып. Къаяда къаплан джатханлай, къамагъа бычакъ такъгъанлай. Эй, джазыуунг джетсе уа келип къалырса, джалан аякълай чапханлай. Мен таугъа тогъай асалмасам, ариу, тюзде файтон бла бармасам. Эй, ёлсем, къабырыма эки джарылыр, дуниямда сени алмасам. Келмейин, ариу, файтоннга, хамут салгъанма сары атха. Эй, джай чиллеледе да безгек болурса, алып кетмесем наратха. Мени бал чибиним а бал этер, ой-ой, къанатын джайып кенг кетер. Эй, аджалынг башда уа, молджал тау башда, толу муратына ким джетер? Суу джоргъагъа минейим, темирден кюбе киейим. Эй, атхан тузагъыма аягъынга тюшюп, амалсыз кюнюнге тюбейим. Ой, тауну артында да джылкъыла, ой-ой, эбзеде токълу къыркъыла. Эй, ариу ала, кёзюме къайдан келесе, базар мамукълай сытыла. Тауну артында чилле сюргенме, керекли болсанг, алырса. Эй, алтын челеклеринг, кюмюш суу агъачынг, эриксенг, суугъа барырса. Келмейин, ариучугъум, келмейин файтоннга, ма къобуз согъа чайкъала. Эй, сол джанынгда кесим барлыкъма, сорсанг, джууап къайтара. Ой, ариучугъум а, къайдан келесе, кесинг кесинги сюйдюрюп? Эй, алып кетерикме ариу ала кёзню, автомобильге миндирип. Ой, къызчыкъ, сени джырынгы айтайым, сюймейле сени тенглеринг. Ёзгенге бек да мен сукъланмайма, джюрекни къыйнайла кёзлеринг. Ой, джол джанында джашайса, къызчыкъ, озгъан джолоучу кёрюрге. Киши билмейин, кёкденми тюшгенсе, адамгъа джууап берирге. Юйюнг аллында ой алма терек, къызарып бишеди алмасы. Ой, менден сора сени кишиге Джаратхан Аллах джазмасын. Мен алгъыш этдим, къаргъыш да этдим, ол а мени сан этмейди. Бу джолгъа дери сынамагъан эдим, тилегим анга джетмейди. Эртден бла бир эртде туруп, ой, ары къарайма, Тебердини башында былай мийик ёсген таулагъа да. Ахыратдан ёлгенле да келип, ой, алмазла да, мен бералмама сени дунияда саулагъа да. кёгюрчюн а болур. Ой, ой, ариуум, къанатларын джайыб а келиб къоннгай эди шол манга да. Кемиз ханым ауруйду, ёледи. Ой, деселе, джанымы берликме мен да Кемиз ханнга дарманнга да. Ой, ой, алан бир ариу а булчукъ. Ой, ой, ойнайды да, алай болса да, быллай джеркле къатыш таллада. Джаным джаратылгъанлы мен сенден ариуун, ой, кёрмедим дунияда джюрюген а быллай пакъыр мескин джанлада. Ах, сен ариуну къошакълы да этиб, ой, къойгъанма, сени бармагъынга да бир алтын джюзюк ишлетиб. Менден къалыб байлагъа да барсанг, ой, кёрюрме сени арбазынгда тай къураланы ойнатдырыб кишнетиб. Кече болса кёкде джулдузланы, ой, санайма да, кюндюз болса да джюрюучю джолунга къарайма. Санга къарайма да къара кирпиклени, ой, къакъмайын, ой, арыкъ тюйюлме, темир бугъоу бла такъмайын. Эртден бла бир эртде туруб, ой, къарайма да ёзенледен а былай мийик ёсген таулагъа. Ахыратдан ёлгенле да келиб,